นะครับ สาวสวยจากหน่วยงานเผยแพร่ อาจารย์กุหลาบ ฮัลโหล สวัสดีครับ Bon le haꞈ ve awˬ viˉ nyi awˬ yaˇ te le le le. Ha lehˬ chehˇ sha chehˇ leh naˍ, le ha lehˬ chehˇ sha chehˇ leh naˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e Blue Lagoon k'oˆ ce mehˍ teˇ hk'aˇ le, วังเวียง le, Laˇ miˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'e Laˇ miˬ chehˇ ve mehˍ. Chi awˬ hk'e iˉ kaˆ liꞈ guiˇ kuiˬ le. Kaˆ liꞈ guiˇ kuiˬ, chaw aˉ yuˬ yuˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ law le, aˉ yuˬ yuˬ kuiˬ kaꞈ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ chi k'oˆ laˇ sheˍ mehˍ, teˇ le le kaꞈ le. Teˇ hkui awˬ hk'e awˬ tcuhˇ tcuhˇ mehˍ le, Laˇ miˬ chehˇ ve, Laˇ miˬ chehˇ ve. Le sheˍ le, Laˇ miˬ lo chehˇ taˍ ve mehˍ, shiˉ k'awꞈ yaˇ le. Laˇ miˬ chehˇ ve yoˬ le, Laˇ miˬ chehˇ ve. สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Shaꞈ ca hkaˇ bon mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ hkui peuˇ geh shiˍ ve le. Ka yehˇ chi leh awˬ hk'e ca guiˇ toˇ ve law le, yaꞈ nyi awˬ hk'e teˇ nyi nyi. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh chiˇ k'oˆ laˇ sheˍ le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ. Chi hkui awˬ hk'e Blue Lagoon k'oˆ ce mehˍ le, Laˇ miˬ chehˇ taˍ ve mehˍ le. Aˬ teˇ hkui k'o oˇ paˇ awˬ htawnˍ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui htaꞈ oˇ shu nyi le. Guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ la ve Laˇ miˬ chi taw le, Blue Lagoon tehꞈ k'oˆ ve. Le, awˬ loꞈ k'awehˇ pehˇ tcuhˇ guiˇ kaꞈ hpehꞈ le, pehˇ tcuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Jestem pod wrażeniem, jestem zdziwiony. Bon te leh awˬ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ sheˍ le, loˍ la leh nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. W sensie jak długo podróżują. Znaczy ona już 9 miesięcy podróżuje. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ. Chi hk'e awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, awˬ tcuhˇ tcuhˇ tawˆ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ cha kaꞈ maˇ haw mehˍ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve a shehˆ. Htaiˇ miˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ leh naˍ, maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ leh naˍ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ leh naˍ le, Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ leh naˍ le. A lo cuˇ nyi mehˍ le. A lo guiˇ peˬ jaˇ te le nyi le. Oˇ, k'oˆ ce sheˍ le. Loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ tuˬ ve taˇ leuˉ piˇ le. Chi hk'e ngaˬ geh teˇ geh Laˇ miˬ chehˇ taˍ ve mehˍ le, Laˇ miˬ aˬ. Chi ngaˬ chehˇ ve hk'e haˉ hpaw hawˇ chehˇ ve mehˍ le, haˉ hpaw hawˇ. Oˇ, nyi haˉ hpaw lonˉ le. Yaꞈ nyi sheˍ le, haˉ hpaw hawˇ chehˇ mehˍ le, haˉ hpaw hawˇ. Zabezpieczycie się finansowo obydwoje i będziecie żłopać przez 3 lata z Islandii 20 koła miesięcznie. Haˉ hpaw hawˇ chehˇ mehˍ le, haˉ hpaw mvuh jaˇ ve le nyi hk'oˆ. Odmieni ci to życie, odmieni wam to życie. A ciˉ htoꞈ maˍ laˇ le. Nie no, wiadomo, to jest, to nie jest. Chi mehˍ le, mvuh jaˇ ve haˉ hpaw hawˇ chehˇ ve, Laˇ miˬ chehˇ ve mehˍ, Laˇ miˬ le. วังเวียง k'oˆ ve le, วังเวียง k'oˆ ve Laˇ miˬ chehˇ ve. Nyi le. A lo guiˇ kuiˬ daꞈ, awˬ ha htawnˍ guiˇ kuiˬ daꞈ mehˍ, laiˉ ceuˬ guiˇ kuiˬ cawˬ ve le. Caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ kaꞈ daꞈ le. Ngaˬ hui guiˇ laˬ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi sheˍ le. Caˇ kuiˬ guiˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chaw pawˆ paˆ kaꞈ hk'aw hk'a zuhˆ cawˬ mehˍ le, hk'aw hk'a zuhˆ cawˬ ve. Haˉ hpaw lonˉ shiˍ, haˉ hpaw lonˉ. Haˉ hpaw hkuiˉ puiˍ oˇ haˉ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la ve le. Haˉ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la ve a, teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ tawˍ teˇ g'aˇ leh iˉ kaˆ hehˉ guiˇ kuiˬ te a ve le. Yaꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Chi htawnˍ maˍ laˇ gaˇ ve le. Kaˇ laˇ g'aꞈ guiˇ la cawˬ law mehˍ le. Lawˇ miˬ hk'aw le. The Lagoon 3 ceˇ, chi iˉ kaˆ liꞈ guiˇ ve mehˍ le. Iˉ kaˆ liꞈ guiˇ. เหมาะขนาด อันนี้เสื้อแชมป์ก่อนเนี่ย แม่นแล้ว อันนี้ มาฉลองแชมป์ อันนี้เสื้ออย่าง เสื้ออย่าง ทีมอย่าง ลิเวอร์พูล เอ้ย ลิเวอร์พูล ทีมเดียวกัน Guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law, guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e laiˉ kaꞈ guiˇ awˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ chaw k'awꞈ laˬ ve le. Baˆ kiˇ k'oˆ ce, baˆ kiˇ, baˆ kiˇ hk'a k'oˆ ce mehˍ le. Guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law mehˍ le, Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ. วังเวียง ประเทศลาว le, Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ ce mehˍ le. ห้ามส่องไปทางหลังคนเด้อ Guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law, laiˉ kaꞈ laiˉ ti. Laˇ miˬ mehˍ cawˬ hk'e ngaˬ hui saˍ laꞈ ma na shawˉ le, saˍ laꞈ ma na shawˉ yaˇ miˇ awˬ moˍ kanˉ te chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ tcuhˉ ngaˇ nyi kanˉ maˇ te ve saˍ hpa chaw hk'a peu-eˬ shiˍ daꞈ leh, Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ วังเวียง k'oˆ teˇ taw ca guiˇ laˬ ve yoˬ le. น้องโอ๊ต ทำให้ฝรั่งเขาดู ทำให้ฝรั่งดูหน่อย Awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ le. Chaw uiˍ, chaw uiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ mui a mehˍ le. Chaw saˍ laꞈ lonˉ paˍ soˍ. Chaw ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'awꞈ shiˍ tuˬ ve le, saˍ laꞈ lonˉ paˍ soˍ ทองนิน หน่วยงานศิลปาชีพ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve mehˍ le yoˬ. หน่วยงานศิลปาชีพ Oˇ paˉ teˇ g'aˇ k'o hk'e ngaˬ hui ผู้ปกครองสุรพงษ์ มิตรกูล k'oˆ ve le, yawˇ hk'e Htaiˇ saˍ hpa awˬ hk'aw ve kanˉ vawˆ paˍ lonˉ hpehꞈ ve mehˍ le. สวัสดีครับ ce le. Laˇ yaˇ htaꞈ สวัสดีครับ ce mehˍ le. Yaꞈ nyi hk'e chaw guiˇ laˇ ve, chaw hk'e awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ k'o le, cuˇ yiˍ cawˬ dawˇ hk'aˇ cawˬ law k'o hk'e, kanˉ cehˬ tiˉ tcuh caˇ mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ k'awꞈ lawˇ la tuˬ ve, biˇ la tuˬ ve le. Retreat tehꞈ k'oˆ ve naˉ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ k'awꞈ biˇ la tuˬ ve aꞈ te ve le. Liꞈ hpu hi kanˉ hi leh awˬ gui to ve naˉ, mehˍ le. Paˆ kaꞈ k'awꞈ htaiˍ mehˍ laˇ le. Chaw nyi sheˍ le. Chaw hk'e chaw paˇ awˬ caˇ kuiˬ law. Oˇ, ngaˬ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ chaw mui a law le. Ngaˬ saˍ laꞈ lonˉ a ca ma ti, hpaˇ nyiˇ chi teˇ paˍ htaˇ lonˉ le. Yawˇ hk'e ngaˬ hui saˍ hpa awˬ hk'aw k'o, kaˍ maˍ kaˍ lonˉ le, มูลนิธิ awˬ hk'aw ve kaˍ maˍ kaˍ lonˉ teˇ g'aˇ te chehˇ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ cehˇ ve saˍ laꞈ nawˬ kaꞈ tawˇ teˇ peu-eˬ teˇ pyaˆ. Awˬ tcuhˉ cehˇ ve, a lehˬ jaˇ, chaw shu geh g'a ca guiˇ la leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, sheˍ sheˍ ti kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ geh g'a ca guiˇ la leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ, chaw hk'e saˍ laꞈ lonˉ Doctor บุญรัตน์ บัวเย็น tehꞈ k'oˆ ve, Htaiˇ saˍ hpa ve paˍ htaˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดีครับ ce mehˍ le. Awˬ bon jaˇ ce mehˍ le saˍ laꞈ lonˉ. Yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ yaw puiˉ law le. อาจารย์ก็พูดภาษาลาหูได้นะครับ เป็นประธานสภานี่ต้องพูดได้ทุกภาษาใช่ไหมอาจารย์ นะครับ นี่ประธานสภาคริสตจักรนะครับ Mehˍ le, shiˍ cawˬ paˇ k'o iˉ kaˆ guiˇ kuiˬ. A lawˬ, chi haˉ k'oˍ lonˉ daꞈ jaˇ le ce. Haˉ hpaw lonˉ. Chi awˬ hk'e CCI kanˉ te paˍ. Chi pawehˇ te puiˉ jaˇ ve mehˍ le CCI. CCI เจ้าหน้าที่ CCI k'o ceuˬ jaˇ ve le, pawˇ teˇ hpawˇ k'o, awˬ ha teˇ hpawˇ ceuˬ jaˇ ve. Chi maˇ te leh naˍ. Oˇ, chi iˉ kaˆ tawˍ ve law le. Iˉ kaˆ maˇ yaꞈ tuˬ iˉ kaˆ tawˍ ve law. Tawˇ paˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ tiꞈ pawehˇ le. Oˇ, chi paˇ nyi sheˍ le. Guiˇ paˍ k'o guiˇ chehˇ ve. Nawˬ a hk'aw hk'e ve, haˉ hpawˇ hk'e daꞈ jaˇ mehˍ ve cawˬ paˇ oˬ. Teˇ paˇ kaꞈ nyi sheˍ co nyi le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ k'o lehˬ ca guiˇ la cawˇ le. Guiˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law mehˍ chi taw. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e nyi chehˇ ve kaꞈ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ geh g'a mawˬ k'ai tuˬ ve naˉ. Chi hk'a dehꞈ tiˉ k'o maˇ k'ehˬ jaˇ le. Teˇ ha hpaˇ ehˍ tiˉ k'o guiˇ hpehꞈ ve. Nawˇ na k'o aˉ hkeh yuˬ k'ai ve le nyi oˬ, teˇ g'aˇ pawˆ ceh le. Nawˇ na guiˇ kuiˬ daꞈ mehˍ le. Paˇ yaˇ miˇ haˉ teˇ moˍ nyi a la. Kanˉ te paˍ tiˉ te ve le chi ngaˬ hui kanˉ te paˍ. Saˍ hpaˍ k'awꞈ kanˉ te chehˇ ve, saˍ hpaˍ hkiˇ caꞈ k'oˆ ve naˉ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ sha piˇ mehˍ le. Ha lehˬ chehˇ sha dawˇ sha piˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e วังเวียง k'oˆ ve le, วังเวียง k'oˆ ve teˇ kaˬ awˬ chehˇ a ve le chi teˇ hkui kaˇ yehˇ chi hkiˬ toˇ ve le kaˇ yehˇ. Baˆ kiˇ hk'a tehꞈ k'oˆ ve ce le oˇ ve tcuh leh g'aꞈ toˇ a ve le. Teˇ hkeh ve nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ tcuh leh, teˇ hkeh ve nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ tcuh leh awˬ hk'e g'aꞈ toˇ leh guiˇ toˇ ve le. Cawˬ paˇ chi haˉ hpawˇ peh jaˇ leh, haˉ hpawˇ cawˬ k'o haˉ k'oˍ cawˬ ve a pa taw, haˉ k'oˍ hawˉ iˉ kaˆ tawˆ la ve chi hk'e ve a le. Ngaˬ hui teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ shiˍ guiˇ laˇ ve, chi Laˇ miˬ awˬ ve mehˍ le, Laˇ miˬ awˬ ve guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ le, guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ law k'o ca guiˇ laˇ le, taˇ law k'o ca guiˇ laˇ. Hk'e k'o chaw paˇ loꞈ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui ไลฟ์สด teˇ g'uiˬ te guiˇ gaˇ law k'o internet awˬ chaw paˇ teˇ pawˆ tiˉ keu laˇ k'o cawˬ lawˬ le. Ngaˬ kaꞈ Htaiˇ miˬ hpawˇ keu laˇ ve mehˍ le. G'uiˬsha guiˇ gaˇ caꞈ neˬ ce le, guiˇ gaˇ caꞈ guiˇ laˇ mehˍ, guiˇ laˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ daꞈ jaˇ nawˉ laˇ chi g'uiˬ hk'e le le. Blue k'oˆ ve law mehˍ, Blue Lagoon tehꞈ k'oˆ ve law mehˍ kaꞈ. Hk'e k'o blue k'oˆ ve chi nawˉ e ve, laˇ chi g'uiˬ hk'e ve naˉ co mvuhˇ naw ma hk'e le nawˉ e ve, iˉ kaˆ g'uiˬ le. Piˍ paˍ k'o piˍ jaˇ ve yoˬ le, piˍ paˍ k'o piˍ jaˇ ve. Ha lehˬ paˍ k'o ha lehˬ ve ngaˬ hui hk'e le maˇ g'a guiˇ la, maˇ g'a guiˇ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, awˬ ha hk'aw ceh nyi mehˍ le. Awˬ ha hk'aw ceh nyi sheˍ, awˬ ha hk'aw nyi leh, teˇ nyi sa taˇ g'awˆ teh g'a laˇ k'o ca guiˇ la le. Hk'aˬ hk'e te laˬ ve, hk'aˬ hk'e te k'ai ve, hk'aˬ hk'e te haˉ, hk'aˬ hk'e te caˇ dawˬ ve, k'awꞈ shiˍ gaˇ law k'o awˬ hk'e na laˇ hpehꞈ aw le. Ngaˬ kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ leh teˇ nyi k'o, g'a ca guiˇ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Teˇ nyi k'o le. Chi taw วังเวียง k'oˆ ce mehˍ, วังเวียง Laˇ miˬ awˬ hk'aw lo le วังเวียง tehꞈ k'oˆ ve. Eˬ le, teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ pon naˉ, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ le. กดไลค์ กดแชร์ Laˇ miˬ ve a mvuhˬ chi aꞈ kehˉ k'awꞈ daꞈ ve k'awꞈ cawˬ law k'o, k'awꞈ htawnˍ maˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui internet kaꞈ hk'aˬ ma ma maˇ cawˬ leh le. Teˇ pawˆ hk'e k'awꞈ jehˇ a shaˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Caꞈ hkaˇ bon na hkaˇ bon htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Le leh kaꞈ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ le, dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.